Бечка мичахь ду? Вай шу хӀитта, дечка хӀитта тӀе лато гӀерташ ду шу? Дела вар дика ву-кх деш, кӀант. Мухьаммад, Дала къобал дойла, массо а бусулбане марханаш. На, цӀе муха яра хьан? Шен дуьхьа дойла, Сурхо ю. Фамилия хӀун ю? Яхъяев ву. Яхъяев, тӀаккха хӀора урамашкахь хаза, иштта хаза хуьлу, хуьлий? Дела дахьа хуьлу. Са мукъа а долу, долий? ХӀинца дӀахьажа, оцу берийн мел са мукъа даьлла, хьажа. ТӀаккха хӀун эр дара? ХӀара болх болийначунна дуьххьара Дела реза хилийла эр дара. ТӀаккха массо а бусулба дерг марханаш къобал дийр дара аса, аренца болчеран, цӀахь болчеран, мел и кхаба лиъначунна могушалла йоцуш дуй. ТӀаккха массо а, иштта и эр ду-кх, диканиг хилийла массо а. ХӀокху шарахь хӀумма хала ца кхобий? Заметить дина ахь? Дела Къуръан нур да. Хаза нехан санна атта дӀадоьлхуш ду Делан къинхетамца. ДӀадовлуш ду-кх уьш, почти дӀадевлли. Дела реза хилийла, Мухьаммад, ахь беш берг хаза нехан санна, юьртахь юьхькӀам бу хьо хилар. Дала шен дуьхьа дойла, Ӏалийла. ХӀара шавиг, Мухьаммад, вайниг ву. Так, хӀара хьайниг ву, хӀара. ХӀара. ХӀай хьо ба. Так, ахь олий хӀумма? АллахӀ Дала къобал дойла массо а бусулба ден марханаш. СагӀа дӀалар, сагӀа. Дика хӀума ду-кх. АллахӀ реза хуьлда. Бусулбанех барт буй хоуьйтуш ду-кх хӀара, дуй? Хаза урамашкахь охьахевшина, цхьаьний марха дохуш хаза ду, дуй? Ду. Дела реза хила. Фамилия хӀун яра хьан? Каруев. Каруев ву хьо. ХӀа, со дагавета, учитель ю кхузахь. Хьуьлел дехьаниг ву хӀара. Цуьнан чу хьо вуй? А, цуьнан дика дуьйцуш долу дагавета Ӏаш. Дагавета вац, Москвахь ву. Иза цхьа вогӀур ву иша. Хьуьлел дехьаниг. Ой. Бабах, нормально. Ой. Фамилия? Даджибаев. Муха? Даджибаев. Вот. Дика доьший ахь? ТӀаккха марханаш кхобуш вуй хьо? Ой, Дела реза хила. Мегар дара дера, хӀа? Хьан цӀе хӀун ю? Хьан цӀе хӀун ю? Мансур. Фамилия хӀун ю хьан? Алим Султанов. Так. Хьо? Дикаев. Хьо хьениг ву? Фамилия? Дикаев. Дикаев. Логи Ӏаш берш дуй шу? ХӀара мила ву ала? Дикаев. Вот. Сурт доккхуш ву со иштта. Сурт доккхуш. Так. Хьан везал, хьо хьенан ву? Фамилия хӀун ю? Яхъяев. Яхъяев ву вуй? ЦӀе хӀун ю хьан? Фарук. Так, хьо? Так, дика ду, дика ду, дика ду. Хьо хьениг ву? Альманин. Вот, и дика кӀант ву. Так, хьо? Фамилия хӀун ю? Ахмаров. Ахмаров, мет хьан гергашениг ву, мега боху. Так, хӀинца шу, хьо вистхилли, хьан цӀе хӀун ю? Малик. Марханаш къобал дой ахь массерий? ТӀаккха марха достучу хенахь боккха цӀоьрмиг эцна аравер вуй хьо? Со вер ву. Хьо вер ву. Дела, бер ву, пакет эцна аравер ву. Стохка велирий хьо? Велир. Шот хӀумаш ерий ахь? Так. Кхо пакет. Кхо пакет ера? Маса пакет хьур ю аша хӀокху шарахь? Всё нормально. Дела, вуй, дика. Но хьажал, цхьацца верг эхь хьоьцуш хуьлу. И ийман сов деш бу уьш тӀаккха. Вай иман нормально деш. Да, иман доцу ма. Ага. Вай иман нормально ду. Дукха сов хила. Да. Молла кхайкхина, хурма кхаллина, ламаз, хӀури, дастар гӀулч деза ду, тӀаккха ламаз дан деза, я меан уьш Ӏайша. А, астагӀфирулла. ТӀаккха бамус муха ду хӀокху юкъахь ала? ТӀаккха хьажалахь, Данехь, Швецехь, цигахь хӀиттийна некъаца йолу суьралш шалла вайниг гӀоле ю. ХӀунда ю хаьий хьуна? Церан кечашна хьаьжча хаьа суна. Вайна ши-ши разница ю. Цернаш доцахь мискаш яц жима хӀумаш яра. Цигахь шо шорта нах хиларе тера иштта ю. Хьо мила ю? Яхьъяев Маря. ТӀе хӀун ю хьан? Маря. Дика йоӀ ю. ХӀара хьениг ву ала, бамус? Со Джабаев, Ризван. Джабаев, со бни до кхузахь кхин цхьаъ дика до, молла санна, чӀогӀа дика ма ву кхин цхьаъ. Мила ву и? Мила ву и? ХӀара ма вац. Дера ву, и ву, эццахь. ХӀара ву. Хьо вай и. Хьениг ву? Юьртда ву. Мела ву дика. ХӀара? ХӀа? Алло? Хаза марха дос. Ах, и чорпа цхьаьна юуш мел меца хуьлу хаьий хьуна? Хуьлий? Добря, хорош боху. Хьан цӀе хӀун ю? Со хаьа хьуна, хьан? Марьям. Фамилия хӀун ю хьан? Яхьяева. Яхьяева, гӀар ма дукха бу кхузахь. Хьо мила ю? Джанат. Фамилия? Магомадова. Хьо? Макс Оленев. Фамилия? Яхьяева. Хьо? Ясин. Лет через 20 и фамилия яхьяева. Фамилия? Марханаш дуй шу? Марха досту хенахь тӀоьрмигаш эцна арадевр дуй шу? Тохка девлирий шу ара? Дуккха хӀумаш елирий шуна? Марханаш къобал дирий аша нехан? Метиев Жаннат елирий шуна? Вуй, тӀаккха. А? Ой, я амин, я амин. Мухьаммад! Ау. Соло, бераш дегӀ, хьан Ара ю кхузахь. Мерза ю, я ам. Мерза ю? Вот. Вот. ХӀа. Вистхуьлу, лаахь хуьлуьйту, ца лаахь, Ӏадика лаахь. И ду, тхуьган ӀарбегӀениг вац, вац. ХӀара шовгӀала. Вистхуьлуй хьо? Ала, ала. Со ма децан, цӀехха, мин, мин, ХӀара эцца шу долчу ген долчу, а шовгӀала вер буй? ШовгӀала вер, бевсун кху долчу, Мухьадди гӀар бу. Мухьадди гӀар, шарф. Ну, хаьа суна, уьш бу, цигара бахьа эцна. Цениг. Нах. Гилан, я лахар. Ала. И шовгӀала вар. Аса дехна. Хаза хуьлий? Цхьаьний яа мин, цхьаьний марха до. Ала. Дела реза хуьлда шуна массарна. Доккха дакъа лаьцна цу хӀо юкъа, Мухьаммад. Балба, и деди са дала дукха вара. Дукха ма, уггар чӀогӀаниг Ӏабин вац. Ву леченик. Леченик ву. Так. Хьажал, хӀе. ТӀаккха муха ю ала ситуация, марха дастар хаза дуй иштта? Алхьамдулиллах, туьра ду. Дела къинхетам. Хаза ду. ТӀаккха берий самукъадаьлла марха доцчу. Цара ма кхобу и марханаш. Амин, амин. Со как раз цуьнга дуьйцуш ма вара хьо. ТӀаккха Ӏарби, хӀинца иштта дӀахьаьжча дацара. Хьалха, 10-15 шо хьалха иштта хир ду аьлча, суна а дага ца дагӀара. Хьуна а ца дагӀара. ТӀаккха мел хаза ду дуй? Оцу везачу сийлахь АллахӀ волчу Дала тӀаьхье беркате йойла белахь. Дала сагӀа а дойла. Дала хӀара лело могашалла а лойла. Амин, амин. Веза волчу Дала даима иштта дӀакхехьа могашалла лойла массарна. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Марханаш массеран Дала къобалдойла. Амин. ТӀаккха, Ӏарби, ас и до кад дац, добавка тӀетоьхна, йиъна хӀинца юха а цкъа до снимать дина хьаволу ву со. Мухьаммад. ТӀаккха, Мухьаммад, хӀинца кхузахь хьан шортта адам хаза марха а долуш, вовшийн дистхуьлуш. Иштта дӀадахьийкха вай хӀара марха? Делла дахьийкха. Ламаш ма дира вай, дира сразу. Ламаш дина, ламаш дина бен вай. Нах цхьаболчара дуьйцуш дерг массо а ма кхочушдина. Дерриге вай юьртахь боху дина вай массо а ма. ХӀун эр дара хьайна ала? Ас массарна Дела реза хила эр ду, марханаш Дала къобалдойла эр ду, хьо кегийчу нахала лаьа иштта сурт хӀотто кхара хӀокху дехьа. ХӀинца Ӏадубберг волчу дона кофе мелла терхьара кечам бан доккху. Аха, Дела реза хила. Цига дӀавогӀур ву. Дела реза хила. Дела реза хила. Массарна Дела реза хила. Дела реза хила. ХӀинца дуй? ТӀаккха кеста, хӀинца маса де дисна вайна? Цхьа пхи-ялх бен де дисний вайна? Ца дисина. Нах хаза марханаш дош. Нахана кхечу ма-кха масал гойтуш хӀокху юьртахь хаза достур ду-кх вай Дала. Так, хӀокхунна цӀе хӀун яра? Омар. ТӀаккха дӀадоьлху вай, доьлхий тӀаккха? Доьлху вай. Дела вай массарна. Дика, Дала сагӀа йойла. Мерза ям яр, Дала сагӀа йойла. Амин. Дала марханаш дош иштта стол йолуш Дала мукъалахь Амин. Вай. ТӀаккха? Хаза дӀадаьхьира вай хӀара марха дастар. ТӀаккха Ӏадика йойла массеран а хӀе. Ӏадика Дала, Ӏадика Дала йойла. Хьуна Дела реза хила. Дела реза массарна. Ахь беш берг боккха болх бу.